Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa ĩng'oi nthĩ yonthe. Ngwatanĩo ya Caritas Kitui nĩyambĩĩsye kana yĩ mwamba na ngwatanĩo ya Brook East Africa ũndũ ũmwe na silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩmatwaĩĩsye kyathĩ kya kũtanĩa na kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kũsũvĩa mang'oi na kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu ya Kitui kũya sokonĩ wa Ngutani, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua. Maineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, atongoi ma ngwatanĩo ii nĩmakathĩĩa vanene mũthenya ũũ, maiweta kana ĩng'oi nĩ nyamũ ya vata mĩsyĩnĩ kwa kũthũkũma mawĩa maito na kũvetanga ũkya nthĩnĩ wa mĩsyĩ isionĩ sya ndũanĩ. O na wĩ o vo, atongoi aa nĩmakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa ĩng'oi na kũkitana na ũthĩnzi wayo, mayathana kũkwatana kwa vamwe kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Osea Kĩmanzi na maũvoo asu. Mũthenya wa kũtanĩa ĩng'oi nthĩ yonthe kauntinĩ ya Kitui watwaiwe sokonĩ wa Ngutani Mwingi wa ũthũĩlonĩ wa sua, na vala aineena Florence Ndeti, director Caritas Kitui, waweta kana ĩng'oi nĩ nyamũ ya vata mĩsyĩnĩ, nake Doctor Raphael Kinoti, regional director wa Brook East Africa, aiweta kana ĩng'oi yĩthĩtwe mũio wa kũvetanga ũkya mĩsyĩnĩ na kũthũkũma mawĩa kĩvathũkany'o. It is a commitment to protecting livelihoods, promoting human dignity, strengthening household and community resilience, and advancing sustainable development for present and future generations. Collective responsibility and decisive action today will help build stronger, safer, more inclusive, and more resilient communities tomorrow. Kupitia kwa huyu mnyama, wananchi wetu hali yao ya maisha iweze kufanya nini? Kuinuka. Hilo ndilo lengo letu, kwamba kupitia kwa mgongo wa punda boma zetu ziweze kuinuka, watoto waweze kwenda shuleni, watu wapate maji manyumbani, wapate lishe kule manyumbani. Hilo ndilo lengo letu kama shirika la Brook. Na kwa hivyo tunashukuru sana kwa siku ya leo kwamba O wĩ o vo, Doctor Raphael Kinoti aiweta kana me mwamba na ĩshirika ĩĩ ya Caritas Kitui nĩmaĩtĩkĩla ũthĩnzi wa mang'oi na ũla ũsyokeie sokonĩ wa Kithioko kũendeea, maiweta kana no mbaka syĩko ii ithele kauntinĩ ya Kitui. Ama ile promise ambayo tunataka kuweka kama Brook ni kwamba tutasaidiana nanyi na tutasaidiana na shirika la Caritas, na waulize serikali swali, kwa nini shughuli hii haramu inaendelea mbele ya macho ya wananchi na inaonekana? Sisi ni nchi iliyo na nini? Na serikali, si ndio hivyo? Na kwa hivyo hatuwezi kukaa kana kwamba ni nchi ambayo haina serikali. Sheria zote zipo ambazo zinasisitiza kwamba punda watumike kwenye kazi, lakini sasa iwe kuna hili jambo, hapana, hatutaitikia. Kama mashirika yasiyo serikali hatutaitikia, wananchi wamesema hawataitikia, na hilo ninataka nitangaze mbele yenu, halitaendelea pale. Kavindanĩ kau, nake mũnini wa County Commissioner sub kauntinĩ ya Mĩngwani, Rukia Chicheti, aikũlya ene nthĩ kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa ĩng'oi, aiweta kana ta mũvĩa wa ũseseei nĩmekũĩkĩĩthya kana syĩko sya kũthĩnza mang'oi o ũndũ ũmwe na ũtandĩthya ũte na mathangũ ala maĩlĩte nĩwathela. As a security team, we are doing our best in terms of intelligence. We do normally our operations in terms of intelligence-led operations. It is not about a unit as a household. It is not about a single entity. This is a collective responsibility. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sokonĩ wa Ngutani, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi.